28 awr o deithio mi ddaru ni gyrraedd yma yn AIZAWL. Ac mae'n anodd a dyd i gwir egluro sut mae rhywun yn teimlo. Achos mae'r lle yma ar un ystyr mor gyfarwydd i Huw ac i finna. Ond mae'r tirwedd a'r bywyd mor anghyfarwydd. Mae'r iaith yn wahanol. Mae'n anodd am gyffred y tirwedd dim tir fflat na dim byd. Ond y cyfarwydd ydy y bobl. A da ni'n barod y broblem fwyaf da ni'n mynd i gael, dwi'n meddwl, ydy lle da ni ddim yn mynd i fod yn cael pryda o fwyd tra da ni yma. Da ni wedi gweld sawl teulu yn barod, da ni wedi gweddïo'r sawl aelwyd yn barod, a da ni mond yma ers hanner awr 4 pnawn yma, ac mae hi'n hanner awr 10 erbyn hyn. Mae yna ddwrnod mawr o'n blaen ni fory, mae hi'n dydd Sul, mi fydd hi'n dydd Sul 5 awr a hanner cyn y bydd hi yn dydd Sul yng Nghymru, ac ydyn ni yn edrych ymlaen yn fawr iawn i fod yn rhan o 3 gwasanaeth ac a cyfle i rannu yno. Dwi'n meddwl hefyd bod yna surprise bod cor y synod yn mynd i fod efo ni, ac yn edrych ymlaen yn fawr iawn, ond mae hi wirioneddol yn hyfryd ac yn ffasiwn fendith bod yn ôl yn Mizoram.